Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno. Somung channel tini khe twi phaijak kha red velvet khainani hinwi. Oro o ang dudh adha cup nakha tei lebu bwtwi 1 chamuch rwkha. Norok nangkha hwnkhe vinegar tongkha hwnkhe vinegar phano rwi mano. Swrapsani yagulo nahadi dudh bwthap bwthap wngkha, obo butter milk wngkha. O jorao chini powder rwnai ang, chini nono, normal chini nono ang grinder o gura khlai powder khlai nakha. 3 chamuch chini rwma yagulo 3 chamuch thok riphinai. O thok hwnkhe sunflower refine, thok kuphur. O refine sunflower hwnkhe bahai rok kwrwi, juda thok rok hwnkhe bahai tongo, hwnkhe cake rok bahai mwnamnai se. Aboni bagwi sunflower refine rwkha hwnkhe belai no kaham. Tabuk mix khainai dudh tei chini thok no kaham khe mix khainai. Mix wngma yagulo ang oro vanilla essence 5 drop swk rwi rwkha, tam bagwi hwnkhe cake o moida bahai rok wngya wngnani bagwi, cake motom wngnani bagwi obono bo mix khaikha. Mix khaimani yagulo kaisa sankini naui oro o moida 1 cup rwkha, tai cocoa powder rwnai, red velvet cake khaina se hwnkhe cocoa powder adha chamuch rwi rwnai. Omo hai cocoa powder, normal cocoa powder nang rwkha. Obono tabuk rwui oro baking powder bo 1 chamuch rwnai. Chamuch kotor bai tei chamuch chikon bai hwnkhe baking soda rwnai, tei Everyday dudh powder 10 taka damni no rwnai, tongkhai rwdi, kwrwi khe ta rwdi, haiphano dudh powder rwkha hwnkhe teibo cake rok thogo motomo. Aboni bagwi kaham khe sankinai, sankinani belai no dorkar, budur badal tongwi mano, aboni bagwi nahadi poriskar khe sankikha. Tabuk mix khainai obono. Dudh kom phano wngwi mano obo, dudh kom hwnkha khe dudh norok kisa kisa rwui ojon khai gulugwi nadi. Dudh tai kisa rwmani yagulo nahadi obo hai wngkha. Kaham khe mix khainai, tai dudh rwna nanglak, kisa rwkhaino wngwi thangkha. Oro tabuk red food color rwnai, tam hwnkha hwnkhe red velvet se khainani hwnkha hwnkhe red jet food color rwnai. 5 drop rwmani yagulo tabuk bono mix khai nainai, bwswk wngkha nahadi color change wngwi se phaikha. Abo hai khe jotono bulbai granai. Bulbaimani yagulo kisa pink hai wngo hwnwi ang tei 2 drop rwkha, 2 drop rwui ko tabuk galok kha hwnkhe tabuk red wngwi hai tongkha, norok nugwi tongo. Obono tabuk joto kaham khe bulbai granai. Bulbai kha nahadi tabuk o jaga o kaisa manwi o danani bagwi kwcharo khe bono kaham khe kwcharo thumbai granai. Thumbaimani yagulo kaisa manwi o muphurma digi thangsinai, kaisa manwi oro dabai sinai jotono. Nahadi rubui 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 khe kwlaio, norok nugwi tongkha na, ekdom phita hai khe rubui rubui khe kwlai kha. Tabuk o jaga joto thumui no muphurmani digi thangsinai. Oro ang cooker 10 minute heat khai kutung khai tonjak hor kom khaiwi. Oro o bono tabuk muphunai, jesphuru phano cake rwnani muphurnani hwnkhe kisa heat kutung khai tonna nango, aboni bagwi heat khai tonnai. Bono tabuk kholobwi 45 minute muphurnai hor kom khaino. Muphun munsini tabuk ang oro cream khainani bagwi whipping cream nakha powder. Oro dudh bai khe tabuk mix khainai. Dudh bai khe dudh 1 cup rwnai, obo bo cream bo 1 cup, powder no bo ang 1 cup nakha, dudh bo 1 cup rwui. Beater bai khe bono mix khainai, norok nangkha hwnkhe hand beater bai phano mix khai mano. Yang cake naigranai 45 minute ni yagulo nahardi phumulogwi phaikhe ekdom kwchak wngwi. Tabuk chaku bai kisa check khainai, nahardi bebakno clean phaikha, mungkha cake. Munwi thanda rwnai, thanda mani yagulo cake no ang tin part khaikha. Cake board nawi kaisa cream kisa phulwi rwnai, o cream sramani no, oro jate cake loriya wngnani bagwi. Camera bo kisa hamyani bagwi ani cake box waisa wuisu kuphur, waisa wuisu kosom, waisa wuisu kwchak nukjago. Tabuk oro chini bwtwi ang 3 chamuch twi o chini 2 chamuch rwui galokha. Chini bwtwi bai moist khaibaimani yagulo tabuk cream rwsinai, cream rwui kaham khe cream bulnai. Cream aswk rwglak, cream kom khaino chanai hinwi uansukha. Oro tabuk cream bulbaimani yagulo ani yago choco chip tongo, choco chip bo rwnai tei bo thoknani bagwi. Joto choco chip kwbang khaino ri rwnai jotono sakao, pore second layer rwnai. Ang tin part khaikhe ba dui part wngkha tabuk. O jaga o bo haino hai chini bwtwi bai moist khainai. Nahadi rwbaimani yagulo tabuk haino hai cream rwnai o saka o bo. Cream haino hai rwbaimani yagulo kaham khe cream no bulbainai, yang yang bulbainai. Haino hai bulbaimani yagulo bo choco chip rwnai. Kaisa haino hai norokni thani koimung, norok jodi no ani channel o kwtal wng tongkhe norok subscribe khainani ta pokdi, tei ani video rokno like rwdi, tei share khaidi, tei norok comment rokbo swidi ano. Aswkno hambai. Nahadi oro bo haino choco chip rwkha, kwbangma khaino rwnai choco chip bo. Choco chip rwbaimani yagulo haino hai third layer rwnai, mane saka o tei kaisa rwnai. Saka o rwbaimani yagulo nahadi teisa haino hai cream rwphika. Cream rwui kaham khe joto je cream rwbai bono kaham khe jotono kholop bai sinai, bul bai sinai cake no, bul bainai jotono poriskar khai bai sinai. Poriskar khaimani yagulo ang fridge o tonwi kha, 10 minute tonwi tikhlai khe nahadi. Kisa design khai rwano haino plain hwnkhe naithok ya hwnkhe ba. Ang kagoj kaisa naui heart shape khlai kha. Oro tabuk saka o obono kisa mari khlai nanai. Kagoj ni, hwnkhe mari khaibaimani yagulo kagoj no norwi rwnai. Kagoj norwi rwnai, norwi nahadi bo hai wngkha o jaga o tabuk ang cake kaisa patla khai raui gura gura khlai nakha o jaga o rwnai. Joto gura gura khai rwui sajoknai ta abo hai khlainani hwnwi ang cake patla khai naui kisa mixer o gura khlai nakha, ekdom gura khlaiwi abo hai nahadi. Tai ani yago kisa cream tongmani no ang oro drop drop khai border khaina hwnwi cream dai nakha, obo hai khe border drop drop khai border khainai. Ekdom sijaknani bagwi ta nahadi. Border khai rwbai kha, hwnkhe ani yago tai o cake gura bo tongkho, obono jotono tabuk saka o sajogwi rwbai sinai. Obo hai khe jotono obo bai no kholop bai sinai je o cake gura gura khlaijak bai jotono kholop bainai. Nahadi obo hai khe rwkha tabuk khai je heart swnammani abo je bwkha swnammani abo sijak kha. Jotono kinarogo bo ang o cake gura no no rwbai sinai. Omo bai no kholop bai sinai jotono. Kholop baimani yagulo nahadi kaisa manwi nanai, nahadi kaisa manwi norok nangkha hwnkhe kaisa kat kwrak rok phano nadi ta mane, abo hai manwi kwrak bai khe ang jotono obono saka o cream o swrabwi rwbai sinai kaisa manwi naui. Jotono phulbai khe nahadi, hwnkhe tai kinaro bo cream kisisa bara tongkho. O kinaro bo ang drop drop khlaiwi jotono sajogwi risinai hinwi uansukha, cream magana khailiya. Oro kinaro jotono rwbai sinai, abo hai ta drop drop khai joto rwbai kha nahadi. Abo hai wngkha, naithok wngkha. Jotono drop drop khe rwbai kha. Obo hai naithok wngkha, kaham wngkha. Hadi sijak kha ekdom, joto baino rwbai kha, ekdom clean khai kha board bo. Tabuk obono nahadi norok nugwi tongkha na, obo hai khe ang kisisa sajogwi rwkha ta. Aswkno hambai, buji mankha na norok nogo khlai chadi, taisa malai phinai haino hai next video.